Hello, Kolte ho nabonchauvin nitah pha, jan pha na. Tujan a hi, ini seidoh tah bang uvin, hoilai mun ghost hunting hin bol diu ham ti a le, tuhin amun chu kana lhung tan. Jan a chan asot thim jeng tan ipi hile kho pon. Hichan chu video continue hin kibol thei lou jeh chu, keiho lang, light hung lou ti nga hile, ni li ni nga lang kimu, battery um lou jeh a hin ki continue thei lou hin. Tuni lha hin bol diu hile, Kaili ho toh Milong ho boi puma na. Keiho Assam NC Hills a Kaili le Milong ho boi puma, Kaili hon Milong ho ana lamtin uva, ambush tabang na, ana bol, ana tha, na tam, mi tampi ana tha u lampi khat chu. Hikum lai a chu, gitni a khosung mi Kaili jing jong tuchan a hi che talou ahi ve na. Kaili ho jing jong che ngam tapou, tua kei kalhung in, ipi hile, hiche chu video chu in sem diu ahin, tuni lha a hi, torch light jong pha, i kichoh doh ahi lai uvin, ipi hile loite ho, nahon vela tuni lha torch light ni pencil battery a toh, charging a khat chu ahin, ipi hile hiche teni chu kahin man a tuni lha hi, kigo, hin bol hamham diu ahin, torch light hoitah a hin choh doh ding lou. Nasa kicheh mong mong, hoi mong mong a hin bol doh diu ahitai. Lungneo pu toh, guys. Hiche kum lai, lamlha hi, lampi hi alen hipon, lampi neo khat ahin, joi khat ahin. Ahivang chulai hi keiho teitei ahi na. Kaili kho galutna gahal nia, kho neo khat um in, akhel langa Kaili kho, kho neo khat um in. Hilai hi Milong hon attack gabol ding tiu hin, attack gabol na ding ti lai uva Kaili gamvah ho hin ana chan kit nau mun chu ahin, mihem chu 20 lang hinte kap lih nau chu. Tin le avoh hi, hinga jong khat ana voh lih u hin. Chu chu Kaili gam ahin, tu hin lai kum. Hiche lai chu gimnei mama jing, koiman lampi ana ho thei pon. Khosung vengsung Kaili kho a gache diu ti nga le, kit um in koiman ho thei ji tapon. Hichun amahon lou bol masanga chu lou tampi ana bol u ahin. Lou jong bol thei talou tua hi. Hiche lai git um a tin le mihem lim lheh lheh thil kilang ji amu uve na. Tunia hi a um a ha um lou ham ti pa hetna dinga chu kei hin kaga che kaga vet ding hin. Lungneo pu tin guys. Jong ka lungneo pon. Ka chapa, Kuki chapa, kapa chapa na, pasal chapa. Jong le, torch light jeh chun dei mang kiche thei ji pon, ilim imel ho jong ipi hile, thei thei na ve hamham u ti. Keiho hilai hi, tua hi het diu chu, hilai hi lampi neo khat chu ahin, mao li, thing mao jong um, thing jong um ahin. Hikum lai hi, ta hilai lampi, hilai ga kimu, hilai lampi hi ta hi. Hin ho suh hin, chuta hin ho suh hin, tin le, iga het diu khat chu. Ta hilai a kona hung suh ji u hin, hilang ho, Milong ho ta hung suh uve hin. Ta hung suh peh ji uve, hung suh dan chu khat vei na ve u te. Ta lampi hi ta che kit ni, ta che kit ni na. Tua hi mihem in aho thei talou jeh a lampi hi, hitin hitan, ti le boi lai. Akum le lha ho vang chu, nga kisei khel hih jongle, nana het ding Assam NC Hills gam a hi koi koi bou jeng ti chu na kol leu chun, jat thum ana boi ta na, ahivang Pathen lungset in Kuki chate koima toh buang boi kahi lai o. Ipi jong chu kum lai gimnei kiseina mun chu. Tuna hi gache u hin. Tin le asei ho sei toh bah le. Mao ho hi kiva pu in tin le mao le hin mihem dan dan thilha na ti jeng tau te. Alhadam ham thilha ham ipi ham khe dih le. Hiche hin mihem kimusah thei in aum e ti. Hijeh chun koiman lampi ho thei tapoi ti hi. Lai thil ho ga ve le hung guys. Thingga ho khat vei ga musah nge. thingga, vongga, san ane ahi na. Hiche ho hi salan na, thingga umna a hi sa jong atamin, sa tamna a hi pilha jong atam e ti upa ten asei mong ahin. Hikom lai, gimnei tah a ana kisei, Kaili akho nei, akho area agam nei te ana ti ding tante. Amahon jong tuni chan a ana ho thei talou u. Lhadam nahi tam, thilha nahi tam. Nangho chu nasatah in alangin, nasatah in akho neite, Kaili te asuboi ati kijan, tinga le, Kaili te jingin jong, keima tah jing jong hetsahna eihin peuvin, nache ding hi mo, che hih in, nakingapchat momo nache le vang keihon risk kapoh lou diu ti chan eiseiyuvin, ahile tuni a hi, hilai a kahung hi. Keima hi nangho suboi a hung kahipon, nangho toh kina ding le kidou dinga hung kahipoi. Tuni lha a kahung nahi, na um u, na um lou u ti hetchet nopna le, tinga le, kiphonna khat nanei diu chu kanop jeh a chu kahung ahi bouve, ti chu neina hetpi un lang, hikom lai a mu thei lou a ana leng te na. Hey guys. Lai vang thil git khat ahung um e na. Git khat ahung um e. Git khat vang ahung um in. Kinong kajan ahi vang a chun. Ahile thingbah pul a hai dem o. Thingbah pul a ti ding o na chu chingcha chu thing o na um ahi. Givang ginei tu i umna vang nasa tu e. Hey guys, tulai pha hin kichoh doh leu vang point hoi tah tah i jouse hung kisuh tante tip top ni tuh kop chu thunom hi poi ga ve jeng u te ni. Ni katuh kop hi. Hichana chu genthei tah hin khu na kimang a hin ipi hijongle ngailutna nei hon. Koi tabang hijongle. Zogam sihtui hi panpi a lom hi tia igel uva hile hin tin. Ahilou le khoh poi nikhat ni le hung kin choh doh thotho ding hi. Hilai lampi chu ahin na. Khatvei lang lampi. Pa guys, sa jong atam di mong. Thingga, vongga, sasan ga um e kiti, sakhi hilou le. Sasan kiti ho ane in, ina het diu tahsan um in. Anung hi, khatvei ga che phot diu te, pi hile. Khatvei phot ding tina guys. A um um lou vang tun lha chu hui. Hey. Na um u hi kiche abang inge, na um u hi ahile. Kana sei tah bangin, hikom lai a hi, lhadam thilha nahiu ham, lhadam te nahiu ham, koi nahiu ham. Hey guys. Nel hao loi ho kisei chu hile kilom e, thil hung git um dan. Na ja uvem thil hung sen, nahon na ja thei lou mai thei u hin, thil git hat jeh chun. Ka luchung, kei jong vang, tu chun ei sep kha u bang jeng na. Ei se kha u bang bang in vang ka he. Ahivang a chun, ei sep kha u bang a um vang a chun ei sep kha pouvin ipi hile. Che peh u tin lampi u chilai hi, kasei bang a chun hilai lamlha hin. Hilai a hi, amaho a hi na. Kaili gam. Guys, torch chi chu hi na. Torch chu. Chi thei lou jeh chun dei bang thei pon ipi hile. Ana chi chun na ve jing u tin. Nangho hi na, suboi ding le sulunghang a chu hung a kahi pon ipi hile. Thil na um u, na um lou kiche het nom na jal a chu hung kalsong chu kahi bouvin. Tunia hi, guys, thil git chu na ja jiu vem. Hui anung in na, go hoi akihot suh jing jin hiche hethei pouvin ta git. Thil kisep, thil kithe bang bang in um e. Ipi hile na ve peh u ten, kichehna khat doh teng le, hin mu, hin kichehna khat nung um nante. A um lou tah le vang i bei lou diu ham na. A um lou a chu hi mai in tin. Tin le mi jouse kom in jong kilang thei pon, ni het kit diu khat chu. Sitla kiti jong hi mi jouse kom in kilahna nei thei poi. Mi jousen amu thei poi. Hijeh chun thil mi jouse kom a kilang thei hi pon. Hilai lampi hi ipi la lamlui su a, lamthah lamlui su a ham ti le. Chigit nei hiche lim lou a na. Mihem kimusahna kilahna khat anei jing jing uva chu, ana ho lou hitan, hilai a hi kan sei bangin. Mihem na kithi phalou a, na thiu, na thau na. I sopiu, Kaili ten na, i sopiu, i sopiu ti jeng ute. Amaho jat thei lou dinga thu kisei ahi jeh in na. Tulai jong, jat dang ho jong i pao thim tah tah um tan, i sopiu, ML te le KL te na, Kaili te le Milong te amaho kidouna uva chu Kaili te hin ambush na bolnau hi. Chukum lai thingphung ho kah a jong apang uva, ti tabang thingphung a pang ahiuve na. Pang uva ta thingphung um sau sau a hin tou cheh uva hilai lamlha a hi. Milong ho. Hey, hey, guys. Guys. Mu mong uva na tua vang chu. Chi mong mong na thil git chu. Chi chu ahi in. Lai chu. Thil hung kisep, hung kili bang jeng na kum lai chun. Na ja thei mong uvem guys, among a. Hui a ha nin tuni lha hi dei bang hi thei lou. Di hin ting la torch beh hi. Ana kisu hen lang le. Hi ding dan ahi in torch hi dei bang ana hat kit pon. Ipi la kigel thim mai jeng ute. Khat dong hi. Chan ni chai kop chu thunom hi pon. Ipi la kigel thim mai ute hi kum lai. Don vang chu akit hung um in, lai chun imacha la um kit pon. Khatvei gave u te lai don chu. Lai don hi khatvei gave phot te lai hi na hung kisuh poh na git chu. Hui a ha nin tuni lha hi go lei lah ma ga hi kit le, mau lei lah ma ga hi kit le. Mau jong chu atam jo in thing jong vang a um tho nan ahi vangin. Hui nun jeh chun thil git ho dei bang kija pon. Ipi hile. Ve phot na te na. A um um lou kichi. Het nom na tun lhai chi na va. Ok. Ai sila hi hin. Lai don hin imacha la. Ti ding la um pon a git la chu ti po u jeng ahi lai. Na ja uvem phatechan na ve leu chun na mu diu hin. Hikum lai lampi a mi suboi jing, a khoneite, a Kaili, a khoneite suboi jing na. Kisei jing chu na um u mong mong. Ti chu keiman kahet nom in, nangho na um na um lou chu kahe pon. Thu kijah dan le khoneite sei dan in, kalou lamlhau, kalou lampiu, lamlen tabanga kanei nau chu, hiche hi tuni chan a hin koima, keiho thempu doi ai ho nong anodoh thei pouvin, thil git nei akilang jing e ti chu aum jeh in lou lampi kaho tapouve ti hin chi a, lampi ho talou jeh uva thil hi ano jing ahitai chu lampi a. Chuchu hile, na um u, na um lou ahi kichi le. Guys, ano ati ti lampi. Chi, lampi cha. Nam na jing nei um na lai tho na. Na um u, na um lou ahi. Kichehna chu keima henom a, subut ho henom a hung chu kahi in. Keima vang nangho suboi le nangho kidoupi dinga vang hung kahipoi. Na um u kicheh a ahile kilahna khat, hetsahna thei khat ham, git hitam, ahiloule eu tuhsat hitam, ahiloule ipi ham nangho nabol thei thei u na thanei nau pa chun nei vetsah diu chu kanop jeh a hung kahi bouve. Thu kicheh, thil kicheh pa chu henom a na. Tujan a genthei tah a kei jong kahung hin, kahung na lep lou a nanghon jong nei kihetsah uva. Ahivang nanghon vang imacha neilo theilou diu na. Ken jong nangho imacha lo pung katin, Nangho jong imacha neilo lou diu. Kei jong imacha nangho lo dinga kahung ahipoi. Najah uvem guys? Git chu na um mong o kichi ahile. Git chu aum mong e, git ham, ahilou le ipi ham na thilbol thei nau pa chu. Hikom lai, akho neite, akhosung neite jong, alamlhah na ho thei talou a, nalha nau. Na thilbol thei nau chu, nalim namel u, hen lang khoh poi. Na thilbol thei nau, na thahat nau chun thil khat peh kilahna khat. Nei nei peh diuvin, tepna kanei uve. Lai hile vang kilom e na git na. Lai hile vang kilom e git. Najah uvem guys? Torch ni choi kop ta hah thim jeng e, zoom ga bol a ga khat ding jong. Lai chu, lai hile vang kilom e chu git um dan. Ale. Kilahna chu nanei pen kichi pon, ipi hile. Na um u mi suboi jinga nangho na um u mihem, suboi jinga na um u. Hipa chu, keiho hin hetnomna kanei jeh uva hung chu kahi in, atengle kahung uva nanghon jong imacha neilo thei u ahi deh pon, neilo diu jong ahipon, keiho jong keima u nangma imacha lo a hung kahipon, nangho sulunghang le daichavai a hung jong kahipoi. Hijeh chun, tuni lha a hi, na thilbol thei nau kichi pa suboi chu henom a hung kahin lampi, mi lamlen, mi lamlhahna. Suboi a nahung u. Hitabang hi, nabol ham, nabol lou ham, na um ham ti chu. Kichina khat. Tuchun neihin neipeh tauvin, thil git tabang in nahin so uvin, ipi jongle. Chisanga kichi le hoijo a, nahin bol thei le hin bol kit temu vo. Ehe. Najah uvem guys, lai chu. Hilai, lai hi kinga chu, lai don hi. Lai don chu hin na. Nga ve, ope, ope, noi chu. Chuti git jeng. Cha la um kit pon. Achi ji i ji jong la um pon, thing chung chung chu i kit nin. Kol kian lai chu, lai kho kol su i tai o. Guys, nal to. Rainy season hi ta tulai vang thil nom behseh hi poi e. Lai te ho. Ti jong hi jap jap jeng ji tho ve. Kaili lamlhahna a, Kaili ho lampi a umte, lhagao va mu thei lou a lengte, na thilbol thei nau chu, nei hetsah nau chu, kichi vang kichi jep in vang kahe poi e. Ahivangin, na thilbol thei nau, na um uve ti pa vang chu hetna khat chu kahin nei tauvin, ahile, ipi tile hitabanga, lampia mi lou vaikun chi ho, na suhboi jing uva, nanghon, na suh lingla uva, na suh kichat jing u ham. Ipi chu mihem in amahon tohset bolset nei u ham na. Ole na lha le lo khat ham, ole na deichat u ham, ole ipi thil um ham. Thil khat vang um inte, hijongle chi chu nangho kadoh nau hi deh pon. Tuni lha a tujan phat na hi nanghon, na thilbol thei u. Na thahat nau, na lan nau, mihem khat, lou kon nom a, lou kon thei lou, a lou kijot nom a, lampi jon thei talou, lampi chom kisat thei u. Hitabanga na koi u hi, angai din kagel pon. Hijeh a chu tuni lha a hi kei kahung kalson ahin, kakalson na tha a, kahung na tha a hi nanghon jong, neihin kilahpi nau chunga, kicheh thet le, hoitah in, kavet thei uva, kahet thei uva, kamu cheh theina diuvin, kilahna khat neihin sempi un lang. Kilahna chu nanei thei chan chan in neihin sempi timo, itobang thil a nabol thei tam em, git hitam. Thil vang chu ahui hat behseh jengin. Git nabol thei thei pauvin neihin bolpeh leu chun. Nakicheh nau khat hintin tuni lha a na um uve ti hetna hitan tin. Lai lamlen hi hin asei jing tau chu. Hi guys, lai chu hi na. Ngai ta zoom ga bol e. Aging e na, na jao em thil git chu. Thil git chu na jao em guys. Hey guys, na jao em. Ihi nge apoh ding ti jong la thil um kit pon. Lungdon um mama jeng e na guys. A um e, kichi ve, na. Na um u, kichi ati chu kahin. Tun lha chun sabut chu kahin mu tan. Guys, na ja thei na vem nahon. Hichu na lai lai thil hi hung kivapoh lampi na. Thil nasatah hung kivapoh bangin um e na. Hung kivapoh bangin um in. Ja ong na ja mai thei u hin. Ken jong ka kicheh thin ka jai. Bil hung pal jap jing e. Pi le guys, ka ga vet ding na mun chu kichi pi utin. Hilai don lah hi, hi guys. Lai don lah hi na, agit nei na chu, thil hung git na chu. Nasatah a thil hung git na chu lai lah chu nei hi in guys. Lai lah hi hi. Ga ve jeng ute. Hui hat in na. Godu ho kihop chingin, ahivanga godu hui in amut poh ding ti ding la. Hui in mut poh hile adu ho bou hita he poh hin ga ve leu chun. Tua poh dan chu nasa mong mong hi aum ve ti vang chu kichi na. Hi. Hi. Na jao vem guys thil git chu. Hi. Hui lang hai. Agit chu nasa mong mong e na. Sakhi ham dan dan bang ho atho hi. Nasa mong mong e guys. Hi. Timu tho tho um jing. Bil jong pao jap jap jing e. Ti ta, ta, ta. A um mong mong vang ahi ve na. Tu chun hetchetna khat sabut um tai na. Hei. A ta thing le thing kihot poh vang hin ti na tua pa vang ta. Ket, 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 ket hin tin. Hi hi le. Guys, a um ahi a kichi a hele. Na bia u ti. Ehe. Guys, a um le kin, ehe la. Na um u. Na mu thei ve guys. Lai ho in na, lai ho, lai ho khat bik a zoom te o. Hilai. Tua lai ni kichoi kop jeh chun na guys ni hethem. Hilai dona hi mi hi. Thilha na. Avom jing a, ataha va a, ading a, atou a, bang bang kamu e, namu thei uvem? Gam vang ka gamlha in na. Lai lampi dona chu athil sei chu. Mihem lim, mihem bang bang hilou le thil git nei hilou le, lim le mel in mu cheh thei lou tabang in akilang jin hijeh a mihem in ana kiho thei lou tai ti chu khosung nei tia kona kija chun hin. Hibang a chun tu chun ahung um in, ipi hile. Amun khat bei kanai duh ning kati, kave himhim ing kati. Guys, aum mong mong vang ahi ve na. Tua chu lim chu namu thei ve among a. Namu thei diu katahsan e, kei nong vang kamu hi vang torch hat lou jeh chun. Dei bangin kamu cheh thei pon, torch ni hi katuh kop jing ahin ta, katuh kop le kakhut nong akham in. A point chu hoi kum don don a koi dam pu hilai don hi hin. Hilai don a ho hin kilang ahin. Pi le chi pe utin ha ve u himhim u tina. Na um u mong mong hi chu nei ga kihetsah leu, kicheh than nei hetsah toh ngo. Nangho suboi le nangho toh kidou ding, kigal dinga hung kahi pouvin, na um u, na um lou pau hetna a bou chu hung kalsong khe na. Mihem khat chun thil tabanga toh ding khat nia hunga request min nabol a, nangho nong kicheh than a nei vetsah leu ipi jong setna um ham na. Nangho mu thei lou a lhagao a langte, hatte nahi jiuvin hilai hi, hi na guys. Hilai don chu hi. Lai don chu hi in. Lai a kona hi. Ta gal a chu kahin kho hin langa kona ho. Hilai don a ta hi hung vah phei hi. Ta hi vah phei hi in. Hilang hin la tu chan a chun. Ima ti ding la ana um kit pon. Um mong mong ve vang kiche e guys. Um hina. Che mong mong ta tu. Um vang kiche mong mong jeng ta. He ha. Guys, khut kham nong um jeng te. Nei lungset lou ham. Torch genthei ta, torch ni. Ta hi ni hi katuh koma. Ngai ta. Guys, na ve jing utin. Akiche mong mong chu um lou, chu kei nong kahin photchet na. Tu chun thil git nei ni thum tabang chu eisopi tauvin, alim tabang, shadow tabang thil avom jing avang chu kamu in, namu diu katahsan e, namu uvem, namu hih uvem, navet teng le comment hung sei un lang. Kati hih jap jing e, tu vang chun ahi kiche mong mong a, keima mit vet in vang aum mong mong a ti vang kiche tai. Hivangin vang, tahi video content ho li lang tabang hin sem uva, thil hin bol nau chunga kalung hung len ho hoi tan. Imacha vang lungneo nau kanei dih tapoi. Ole, hiche kom lai Kailey lampi, lamlhah lampi a, lhadam tabang, thilha tabang, ipi hile na um uvin, nangho jeh in a khosung neiten, lou le ai hilou le ham bagan lei jong kijon thei talou a. Hiche lai lampi hi, ho talou a. Lampi chom a kiho chu ti akija in tin khosung neiten tuni hin eikham uvin, eikham sasa uva kei jong che kahi in. Na um un umlou ahile, tuhin phat jona lang jong nai tauvin, kei jong kache ding hitan, jan jong asot tan. Ipi hile, na kiche nau khat chu nei vetsah thei diu ham, nei hin vetsah leu chun kanom uve. Na kiche nau na um, na umlou ti pa chu hetchet nomna tuhin. Na kiche u um ahile, na kiche nau khat chu mi na suhling lau jing u na, tuchana lou bol thei umlou, lampi ho thei umlou, um talou. Chu khatvei na kiche nau khat nei hin vetsah thei diu ham. He. Guys, namu uvem? Lai chu, lai chu, lai, namu uvem? He guys, namu uvem? Namu diu vang katahsan e guys. Namu mong mong uvem? Che teu te. Sala, um mong ahi uva hile chu. A um ahi ve na. Kiche tai tun vang che chung chu hol be ding um tapoi. Hilai don hi. Sa hin. Hilai don a hi um hin. Hilai kona ta hi. Lamlhah a lampi a hi. Pom jeng a. Ta hi. Kimu ahin lai hi. Che chu le la imacha la kimu kit pon. Imacha chu la kimu kit pon guys, namu chu na. Kei vang kalung avang aneo tapoi na. Lung neo tapoi. Mihem hina, mihing hinan ibil pal jap jap intin, ikihum jap jap jong le lung neo tapoi, kalung neo tapoi. Viewer, subscriber ho nangho ding gel na jal in. Akiche mong mong tai. Ipi hile, hichan chun tuni lha a dingin, ana ngau tin thil akiche pa chu imu tauvin. Hikom lai a kiche thena ana um ahin, hikom lai don hi ahin a umna chu. Lai don a kiche thena lai lampi a kona hi. Ta ho pet suh ati ding, a pet suh na ding lampi jong ho ve leu chun hilai go lei la, go bul la ahi te phuna che ding ham. Mu thei lou hi jeh chun amaho dingin aboi pon, anop le leng mang thei u, anop le achung langa jong leng tou thei u ahin, leng suh thei u ahin, anop le bei thei u ahiuvin. Chuchu hitan ipi le akilah nau khat chu, ajiu chu, ami jiu chu ihetsah u hitan. Tule phat jona ken hung mang kating. Ale, mu thei lou a, lhagao a, hikom lai Kailey lamlhahna bulpi a, nangho nana kigal na kidou uva, ML ho toh. Hiche ML ho lung lhasetna, lhasetna nei a, nana tha nau chunga amaho na kilahna ana nei jing u chu, kichehna sabut chu kamu tan tuni hin. Hin le la tuni a hin. Keiman jong nangho suboi a kahung hi pon, nangho hetnomna, nangho na um u na umlou pau hetnomna a chu hung kalsong pa chu kahi in, kahung kalsong na tha nangho na nei kihetsah uvin tujan phat na hin, na lim u, kicheh tah neimusah thei hih jongleu chun na um uve, nalim u jong mu thei tobangin kamitlhan akilangin kamu in, tin viewers hon ahin mu diu katahsan in, hiche chu keiman kahin seinom kit chu ahile, keima vang, tuni lha a hi nangho sulunghang le suchou a, ahiloule ham nangho chou lunghang a hung kahipon, nangho na umnau, na um uve ti hetnomna le hetna deina jal a hung chu kahi bouvin, nanghon jong keima leiset mihem kahin, nangho mu theilou a, leiset a lhagao a leng nahiuvin, nanghon jong imacha neilo theilou diu, kadalhah nung jongle hikom lai lampi a hi, nana chen jing u ahitah jongle, kakhonung, kanung kama nanghon neihin jui theilou diu, tutua hi nanghon nei otdoh diu, neidalhah diuvin kahin teme. Hichan chu, tuni lha dinga iphat man u hitan lang, nangho jong lungmong lhamong in umnauvin um un lang, keima vang imacha neilo theilou diu, keima jong nangho imacha kalo lou ding ahi. Chan chu tante video sem u chu na. Kakipah e. Guys, chan chu tante o tuni lha dinga ithil hung bol chu na le. Pa um e le. Koi tabang hiche Zogam Sihtui channel ghost hunting kabolna ho, view ana bol ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, tengle insung mi jong tua sanga hoi le phajo a hin pun be uva, kitosot to jing diuvin tepna sangtah kahin nei e. Kakipah e.